Hello, loite ho. Tuni hin thusim tahtah real story ana sei u hite. Amin ho vang kahin khel ding ahitai, khomin ho. Min chom chom a kahin khel ding ahitai. Hin pan tange. Kho khat na hin Gollhang Thangpu kiti khat umin, ama chun WhatsApp ho a number akilah doh in WhatsApp group ho a nungah Vahneo kiti khat hi a text pan tan ahi. A text in ahile, ajol ajol tan ahile, khatnu chun anop peh tapon, ahinla khatpa chun tin asei kit in, nungah khat toh kana kingai kha in khat lele tabou, aman tabang hin dongma eineisan in, ji jong kana nei nom tapoi, ti ho them asei in kalung na in, ahinla nang kahin mu a kona hin, kalunggel hung kikhel in ji jong kahin nei nom e, dongma kanei nom e ti ho thu chu ahin sei tan ahi. Tichun, nangin nei lungset le chun kagenthei ho kamil ding ti ho asei sei in ahile, khatnu jong chun alungset jeh chun ahin nop peh tan ahi. Ahin nop peh in ahile, chua chun gollhang pa chun numeinu koma chun, katahsan poi, na inkote, henu hepa te ho, nangnu nangpa toh nei kihousah lou le, ati kit phat na chun akihousah kit tan ahi. Ahile hitabang chun anumeinu jong Vahneo jong chun tichun asei kit in, ken kihousah le nang ipi dan inkote toh nei kihousah lou dam, nei kihousah in ati kit na ahile, chua chun apasal pan jong akihousah kit tan, hung kihou hou tauvin ahi. Hitia chun Thangpu nu chun ipi asei tam tile, kahung diu ahitai, kahung thum diu ahitai, ti khun ahin sei jin ahile, Vahneo nu chun, keiho tukum hi kakichonlhah diu ahin, kachao diu ahin, kaboi jep uvin, ol jep le e tutun kaboi uve, atin. Tichun akihouset lhon le anumeinu nu jong chu ana nom ji tapon, tichun achon chon tauvin ahi. Ahile phat hung che, hung che in ahile, tichun ahung kichondoh tauvin, nungah nu te jong chu khodang a chun ahung kichondoh tauvin ahile, tichun in ho ahin sa uvin, in ho ahin sa sa uvin ahile, khatvei dinga chun, insah jona bang ho ahin nei uvin, in ho jong ahung lut tan, ahung kisa chai tauvin ahi. Gah hetthei dinga chu anumeinu nungah nu te hi thinglhang ahin, achennau pasal pa te chu ahile city dunga cheng ahiuve. Tichun, ahung che, ahung che in ahile, in ho chu ahin sa chai uvin, ahung kisa chai uvin, in ahung lut tauvin, ahinla vangset umtah in lockdown in ahin pha tan ahi. Lockdown chu nahet diu hin achaina pen a um pa chu, chukum chu ahin chun ahin pha tan ahi. Ahinla lockdown masanga chu nungah nu hi akho uva, pasal pa te kho langa ana che ji, gam langa ana che ji ahin, ama toh chun akihou lhonin kho umdan gam tin ho asei jin, gah hetthei dinga chun apasal pa hi Lamka lang ho ahin, numeinu hi Assam lang ho ahi. Assam state sunga um ahin, chuchun aloipa jong chun akihou ji lhonin ahi ahile, nahung tenga ahile, kei kom jong hin pha in, Vahneo loipa nahi jal in kamu nom e ti ho asei jin, gollhang pa chun ahile, Vahneo loipa jong chu ache tan ahile, ache che in ahile, pasal pa in, gollhang pa in kana lamto ding ahi, Tuibonga ti ho them asei jin ahile, khat pa jong chun ache in kinem tah in ache in, hitia chu numeinu vang chun atahsan ji pon, jouse inte tin agel in ahivangin, akitepna bangin gollhang pa chun aloipa chun angah in, a in a ho a alhunsah in ahi. Hi ahile, aloipa chu hi ahile, lakhum mi ahin, hibanga chu mi hetthei tah a popular mi vang ahipon, shooting ima jong abol ji in ahi. Hiche a jong chun akithopi in, gollhang pa chun van ho, teng le sum le pai, gari ho a jong puri in akithopi in, anumeinu chu phone ahin bol in, nungah nu chu phone ahin bol in, nang kangailut jeh a naloipa chan chan a hi kalamto ahin, tia nei kichenpi louva ahile, pap nakipoh ding ahi, tin asei ji in ahi. Atenga ahile, Vahneo loipa alhun a jong chun, tichun, Thangpu chun, anu toh jong chun video call ho a akihousah in, naloipa ahung lhung tai, ti ho them asei in, tenga ahile, aloipa chun shooting abol tenga hijongle video call ho a jong avetsah in, tichun akihou ji uvin ahi. Ahinla phat hung che che in ahi ahile, ginjat phah lou hel a chun, nikhat kah a chun, nikhat nini ho a chun, ahou tapon nungah nu chun, niseh a hi vel nga cheng ana call ji ahin, tenga le, a DP ho a jong hi, atamjo a hi, Vahneo lim hin akikoi ji ahin, WhatsApp DP ho a jong hi ahile, nikhat nini sung chu ahin hou tapon ahi ahile, hiche ni masang jep cha a jong chu, apa toh akihousah a Vahneo chu lockdown kichai vat tai, kahung vat diu tai tin lampi hong chu adong kit in kihou uvin ahi ahile. Ajing kit ho a chun ahi ahile, ahin hou tapon, gollhang pa chun nungah nu chu ahin hou tapon ahi ahile. Nilhah langa chu gave na ahile, Vahneo chun numei dang lim ana kikoi tan ahi DP a chun. Ahinla ama jong chu akingjap jengin ahivanga, hitia dongma dang ga nei ding ho a chun atahsan pon ahi. Numeinu chun, numeinu hin akol khah lou hin pasal pan bou akol ji hin ahile alung adongin numeinu jong chun nungah nu Vahneo jong chun aga akol tan ahi ahile, kin nei ju di dan hin ahin that tan ahi. Ahile, Facebook lang ga lut kit na ahile, numei khat toh ahung kipost tan ahi, numei khat toh ahung kipost in ahile, profile a ahin koi tan ahile, Messenger a chu ga text in ahile, chu koi ham tia adoh ahile, pasal pa chun alep nalai in ahi, kaloi ho ahi tin asei in ahi. Hivanga ama lep vanga chun comment lang avet na ahile, happy married life ti ho them kisei phat na chun alung adong val tan ahi Vahneo chu. Ahile message aga vet kit na ahile, WhatsApp lang nei ngaidam mo, kei kathem mo tai ahung kiti in ahi. Ahi ahile, alung adong behseh, alung na behseh in ahouse tan ahi. Vahneo chun ahile, pasal pa nu Thangpu nu toh jong chun ngailutna nei tah a Vahneo chun akihou jeh hin, Thangpu nu a kona jong chun message ahung kit in, keiho jong nang koma kahung nom u hija, ginjat loupi a nungah dang hin puilutna vangphatna hin nei mai tan. Keiho jong kalung u na ahi tin ahin sei tan ahi. Pasal pa nu chun, na Vahneo in jong, hinge henu iba kilo da ham atin, tichun akihou lhon in ahi, ahile phat hung che che in ahi ahile, gollhang pa Thangpu chun khatvei chu ahin hou jin, hitin ahin sei kit tan ahi. Nupa hinkho jong kaman khompi poi. Jinia seithei jong kahi poi. Nikhat nini ka text in kakihou lhon in ahi ahile, kakom kanai ho ahi jeh a chun kache in ahi ahile, kahin jui ding ahi atin, nahin jui hih in nakisih ding ahi kati ahi jongle, eihin jui teitei je tin asei tan ahi. Ahin sei tan ahin ahi, ahi ahile. Tia chun, numeinu chun ahouse in Vahneo chun, nangin nadei jeh a nahou chu lam koi nangoh ngoh ham tia chutin asei in ahi ahile. Phone ahin call ahi jongle pasal pa hin call call jeh in apick tapon ahi, ahile. Chuphat na chun aloipa, Vahneo loipa koma kon chun conference call din akihoupi kit in hiti chun aloipa jong chun tichun ahin sei kit tan ahi, Vahneo loipa jong chun. Ahi ahile ama jong chu Vahneo jong chu alunghang kit in, hin hou hou tapoi hih in ti ho them asei in. Ahi ahile, ati apikhel nu ti dam Vahneo dinga Thangpu nu jong chun nikhat call hung hung in ahi ahile, aga la in ahi ahile, ama chu Vahneo chu alungnat jeh a chu, agollhang pa in kote number ho jouse ana delete tan, na delete ahitai. Ahile ahet tapon ahi, koi ahi jong hile aga la ahile, ati apikhel nu o chun ahitan. Boi, kikhenna bang nei lhon le nakichenpi kit nom nadem ti ho them in asei in ahile. Vahneo jong chun, hoimo beh beh ing kating, mimo thip thep jongleng, kei nungah theng kahi in, kaloi hon jong einoise ding kit in, kote jong eiphal lou ding tai tin asei in ahile. Ati apikhel nu chun, pasal 10 vei thoi jongle khoh pon, numei chu vel khat thoi jongle boi ahi, atin asei in ahile, Vahneo in jong, henu, ji kanei a dan thenga kanei le kapan nang kahin kou kit ding ahi, tin asei in ahile, ati apikhel nu chun, ana nei tahih in, ana nei tahih in ti ho in asei in, nei hih beh in ti ho them in asei in ahi. Umdan hon hi kicheng lhung hon ponte ti ho them hung khun asei in ahi. Mi ho mo ve a hung ji a, kei gu a kalung na ji ti khun asei in ahi. Ahile, phat ahung che che in ahi ahile, ahung kikhen kit lhon tan ahi, lha ni lha thum jouva hin ahung kikhen kit lhon in ahi ahile. Apasal pa, gollhang pa te chun lakh 3 in aga da tauvin ahi. Apasal pan aseina a chun, jineisa numeinu chu jineisa ana hi kit tan ahi. Kei hi ali channa kana hi dan ahi, tin asei in ahi. Ipi hijongle, kei themmo ahi, gollhang pa nong nei ngaidam in, ken jong kana tahsan lel jeh a kahung got le nei chon, nei chon leu lou dang hi le gam tin set dang dang hi toh. Kana tahsan lel jeh a tia chu, mun mu a kana bol bol le kana ho kha le chan hi ka pha hi, kilungset kit ta hite ti khun ana sei jing in ahile, numei nun vang agel thei tapon ahi. Tichun lakh 3 in aga da uvin, tichun numei nu inkoten jong kikhen vel ho a chun, numei nu Vahneo chu ahin kol uvin, ahin houpi uvin, akhat nu in, kei hin houvin tabang bang hin, tua ji dang nanei hitan tabang nei ho ho kit tahin, phatechan najinu chu kicheng lhung man tan ti ho them kaseipeh e tin, a screenshot ho jong chu WhatsApp a kihon ho jong chu athot in ahile, anumei te jong chun agel, ama chunga lunglha tapouvin, agelse tapouvin ahi. Hichan chu hisah tau hitin, nangho gel dan a hiche lunggel a hi ipi nangaito uvem? Ole, Thangpu chu themmo nasah uvem, Vahneo themmo nasah uvem, inkote themmo nasah uvem, ahiloule numei hung lut nu chu themmo nasah uvem? Comment a hin sei teh vo, nangho ngaidan chu hi thusim tahtah hi jeh in na. Ga sei khom u te, chan chu hi tun lha thusim ngai u, thusim tahtah hi. Hiche a kona chu ipi phatchompi thei nanei uvam, kilna thei nei uvam chong chu comment a hin sei tauvin. Ka kipah e, tun lha dinga hichan chu tante thusim sei, nidang tenga le adang atah atah changa ngei ngei eihin sei kit diu ahi.